Soudain, rien n'est plus comme avant. Le couvercle de l'été retiré, le manège de l'automne se met doucement en branle. La terre se détend, de surprenants teints envahissent les feuilles, tout, jusqu'au ciel, change d'aspect. Dans ce nouvel ordre temporel, notre existence, comme une lumière, s'éparpille. Des particules de nous, des graines peut-être, s'envolent de nos doigts, de nos yeux, comme soufflées par une mystérieuse bouche. Nous entrons dans le temps comme un nageur dans un courant puissant, jusqu'alors ignoré, à moins que ce ne soit le temps qui rentre en nous, comme pour nous rappeler, à la faveur d'un signal écarlate ou d'un reflet or vif, une impression oubliée. Chaque feuille tombée témoigne d'une présence qui n'est plus. Le temps creuse l'espace entre la présence et son empreinte, et dans ce creux, au sein même de ce riche émiettement du vivant, s'entrelacent en secret fantasmes et deuil. Devant l'apparent ensommeillement par degrés de la nature, on s'imagine très bien cette divine mère, chagrinée d'avoir perdu sa fille, frappant le monde qu'elle parcourt de stérilité, un arbre à la fois, un ciel à la fois. Cependant, et pour notre plus grand bien, loin de désoler le paysage, le geste de la déesse inaugure plutôt une abondance de formes, une multiplicité inédite. La déchéance est métamorphose, la stérilité, une nouvelle forme de fécondité. L'absente pleurée par la mère se pelotonne sans doute, ravie, entre les bras vigoureux de son amant souterrain. Éclosion inversée. Superbe cérémonie organique où une foule d'habiles acteurs plie et déplie d'insoupçonnés pavillons de couleurs, subtils et délicats comme des encres du Japon. Leur envoûtante danse introduit en nous la certitude de participer à une sublime expiration de la nature. Plongé dans ce mouvement incessant, il vaut sans doute mieux s'attacher, non aux êtres dont on pourrait déplorer le changement, mais au changement même. Suave fractionnement du sensible dans lequel abîmer le regard, où tout est fastueuse dépense, où l'on cède l'ancien velours devenu sec au profit d'habits argentés plus fins. Une inexplicable assurance, peut-être celle de l'éventuel reverdissement du monde, prend voix en nous et nous parle tout bas des nombreux bienfaits de cet éblouissant déploiement. Occasion rituellement renouvelée de s'abandonner à un étonnement richement installé au cœur d'un prodige.